Hello? Hello? Are you there now? Hello, Coco, where are you now? They just be coming now. Look at your front. Where? I'm not seeing anything here. This is a bushy area. Where is it? You see a short fence. Cross it beside the Banana Island. Banana Island? Yes, Banana Island. Just come. I'm just be coming. I will see you. MC Coco, mad boy. MC Coco, cowboy. MC Coco, the mad boy. Where? Ah, but look at me here now. See me. Where is this? Ah, here is Lekki now. Coco, how is this Lekki? Where is this place? Ah, everywhere for Lagos na Lekki now. Oh, no be wetin I see for IG be this now. No, na that one na social media now. We dey offline. We come inside. No, no, I cannot just go in with you. Why? How will a classy girl like me go into this place? Ah. Dey relax. You don come, you don come. Coco, I cannot stay here. You don come now, relax. Ah ah, ah ah, I think na here you even dey now, dey wait for you for there since. I even feel say here na shrine, na make I no waka come here. Abeg, make dem give my money, make I dey go. Coco, the cab guy that brought me here. Ah, the cab guy. Boss, I greet you. I greet you. Well, boss. Na how much? Na 10 2, abeg, make dem give me, make I dey go. Okay. What's up? You never see anything. You never see anything. You just start. Ah, babe, I don't have anything here with me. I don't know if you can me will transfer 10,000. I no get cash here. You dey whine? Abi something dey do you? Who you be sef? Senior man, no dey for this one. Ma go also now. So relax now. You suppose understand these things. Me, I no dey on phone. So I tell this babe na me transfer for you, but she dey tell me na say she wan comot. No, na babe na. You don come, you don come. I just dey now. Mona, that one no concern me. Mona just give my money, ma move. I wan also. Abeg, abeg, I no fit stay here. Abeg, relax with me now. Ah, chill now. I'll treat you well. Believe me. Abeg, let me transfer. I'll show you. I'll double am for you if you wan comot. You dey use your function to play. Coco, if I make this transfer, you sure say you go give me back my money? Believe me. Bros, abeg call your bank. You are doing lunatic, 62 lunatic 31 calculation 34. Pay me bank. Yeah. Sharp. Respect, boss. So much. Shapiro. Ah, they come now. Come, you love the setting. You know, Lekki babe now. You don't know the mountain. Ah, come inside me. Wait, wait, wait. Coco, you sure say you go give me my money? Ah, ah. Now you see the reason. I'll give you your money now. You sure? I'll give you your money. Coco, I no wan hear story o. Ah, believe me now. Just Coco, Coco. Osho free. Guy, don't use that one me now. Dead body go surplus.